Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстон 2000 фыццӕгӕм азы итогтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы регионты социалон-экономикон рейтингы бацахста ӕстайӕм бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аутсайдеры бынат нӕ уӕгъд кӕнӕм, 2002 азы дӕр бацахстам уыцы бынат. Рейтинг аразгӕ эксперттӕ фӕнымайынц регионы экономикӕйы райрӕзт, пайдаджын куыстуӕтты нымӕц, базарады зилдух, цӕрджыты мӕлгӕдзинад, ӕгуыстдзинад ӕмӕ ӕндӕр ӕвдисӕнтӕ. Моргуаты Константин та нысангонд ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ацы бынаты кӕй куыста 2000 фыццӕгӕм азы февралӕй 2000 дыккӕгӕм азы январьмӕ. Йӕ фӕстӕ арӕзтады министрӕй акуыста Милдзыхты Аслан, фӕлӕ ӕртӕ мӕйы фӕстӕ бынат ныууагъта йӕхи фӕндонӕй. Фыццӕгӕм июлӕй Цӕгат Ирыстоны цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай процентыл фӕуӕлдӕр уыдзысты коммуналон тарифтӕ. Уӕ зӕрдыл уын дарын, тарифтӕ алы афӕдз дӕр июлы кӕй ӕрцӕуынц индексацигонд. Нӕ бӕстӕйы тарифтӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕуӕлдӕр уыдзысты Цӕцӕны, ӕхсӕзӕм ӕрдӕг процентыл. Ӕнӕхъӕнӕй Уӕрӕсейы та фӕуӕлдӕр уыдзысты 4 процентыл. Ацы къуыримӕ фехъуыстам, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард сты ӕртӕ хӕстоны. 32-аздзыд Хуыгаты Аслӕнбег, 33-аздзыд Эдуард Василенко ӕмӕ 34-аздзыд Гаджиты Тамерлан. Ӕдӕппӕтӕй абоны бон бӕрӕг у, спецоперацийы Цӕгат Ирыстонӕй кӕй фӕмардис 65 хӕстоны. Рабӕрӕг ма ис, Хуссар Ирыстонӕй дӕр дзы кӕй фӕмард сты дыууӕ ӕфсӕддоны, 32-аздзыд Бестауты Ацӕмӕз ӕмӕ 28-аздзыд Джиоты Ацӕмӕз. Нӕ бӕстӕйы президенты пресс-секретарь Дмитрий Песков фехъусын кодта, Кремлы Хуссар Ирыстон баиу кӕныны фӕдыл кӕй ницы кусынц. Айразмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бафыста указ, кӕцымӕ гӕсгӕ Республикӕ Уӕрӕсемӕ баиу кӕныны референдум ацӕудзӕнис ӕвддӕсӕм июны. Дзӕуджыхъӕуы топонимийы къамис не сразы Ленины уынгӕн йӕ ном аивын. Айразмӕ ӕхсӕнадон организаци Ныфсы сӕрдар республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ горӕты сити-менеджермӕ арвыста сидт, цӕмӕй горӕты централон уынгтӕй иу, Ленины уынгӕн, лӕвӕрд ӕрцӕуа Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Тогъуызты Хъауырбеджы ном. Ирыстоны цӕрджыты хсӕн Советон Цӕдисы хъайтары стъалыйӕ хорзӕхджынтӕй Хъауырбег уыдис фӕстаг. Йӕ цардӕй ахицӕн ис 2009 азы. Горӕты топонимийы къамисы архайӕг Сӕлбиты Зитӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уынгтӕн сӕ нӕмттӕ ивӕн нӕй. Намысджын адӕмы нӕмттӕ ис дӕттын ӕрмӕстдӕр ног уынгтӕн. Уымӕй уӕлдай ма бафтыдта, уынджы ном аивын кӕй у историкон ӕнӕрастдзинад ӕмӕ стыр хӕрдзтӕ. Хӕдӕгай, ацы фарстайы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ ныффыста блогер Батрадз Сидамон. Уыдон цымыдис фӕкастысты бархъахъхъӕнджытӕм ӕмӕ йыл сарӕзтой административон хъуыддаг. Сӕ экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ тексты ис уырыссӕгтӕ ирӕттӕй хуыздӕр кӕй сты, ахӕм хъуыды ӕмӕ знагдзинадмӕ ссидыны миниуджытӕ. Фӕлӕ хӕдбарджын специалистты хатдзӕгмӕ гӕсгӕ уыцы экспертизӕ раст нӕу ӕмӕ дзы кӕй ис бирӕ рӕдыдтытӕ. Блогеры сӕрыл рахӕцыдысты комитет Матери Беслана. Уыдон зӕгъынц, йӕ ныхӕсты кӕй ис ӕрмӕстдӕр ивгъуыд заманты ӕмӕ райсомы боны тыххӕй хъуыдытӕ. Топонимийы къамисы ӕмбырды ма Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Руслан загъта йӕ хъуыды, цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕн цыртдзӕвӕнтӕ горӕты мауал ӕвӕрой, фӕлӕ Уӕлахизы парчы. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодта, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид уӕлмӕрдтӕ куы уаиккой ӕргътыл. Ома сын цӕмӕй сӕ зылды тыххӕй фидой. Стӕй ма, дам, хорз уаид, горӕты куы уаид сӕрмагонд уӕлмӕрдтӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр уӕлдай уӕззау фыдракӕндты нымӕц. Афтӕмӕй 2002 азы райдайӕнӕй республикӕйы уыдис 209 ахӕм ракӕнды. Уый та у 37 ӕмӕ ӕрдӕг проценты фылдӕр фаронӕй. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты Уӕрӕсейы Генералон прокуратурӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло 2002 фыццӕгӕм азмӕ бакуыста 70 милуан сомы бӕрц. Йӕ ӕфтиӕгты декларацимӕ гӕсгӕ йӕ исбонады ницы ис Toyota Land Cruiser машинӕ йеддӕмӕ. Ис ӕм фатер, коттедж ӕмӕ гараж. Йӕ бинойнаг та бакуыста 383 000 сомы. Ис ӕм хӕдзар, зӕххы хай ӕмӕ иумӕйаг фатер. Меняйлойы пресс-службӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уыцы хцайӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы бынаты кусгӕйӕ кӕй бакуыста ӕрмӕстдӕр иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы бӕрц. Авдӕм ӕрдӕг милуаны йын бафыстой йӕ раздӕры куысты бынаты, 60 милуаны та бакуыста, Мӕскуыйы цы фатер ауӕй кодта, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма йын ис ӕфсӕддон пенси. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!